afon. Dechreuai ein dawns a tharddiad dwy afon. Y clyddau ddu sy'n tarddu ar lethrau y preselau, a'r clyddau wen a'i tharddiad ym Mhenys Gwarne plwyf Llanrheithan. Ymdroellau'r ddwy trwy fryniau a chefn gwlad cyn ymuno â'i gilydd ym Mhwynt Picton Aberdau Gleddau. Fe'i gwelwch yn lledaenu ar ei thaith gan greu harbwr naturiol i longau anferth y diwydiant olew. Yng nghyfnod y chwyldro diwydiannol, bu bywyd yr afon yn un anodd, wrth iddi frwydro a llygredd a budreddu'r cyfnod. Fe glwch y cerddoriaeth yn tywyllu a'r frwydr yn cyrraedd ei hanterth. Nes i ymdrechion ddiflino'r sefydliadau cadwreithol, a lluogi i byrdeb naturiol yr afon, orchfygu ac ennill y dydd.